Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu aláikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya zati bái boináin ól, murubbi ól, biyaramóttun basitó sódde báiyain ól, beggún gom asó né? Alhamdulillah, aññí yó gom así. Aijja onorár muúntun házir óiyi 17 tarík, 1 mas, 2026. Aijja házir óiyi dé goiyom loiyóre. Goiyom hoóde íba cúndorot made yó hoóm, mozat made yó hoóm. Kessú báiyain dé háito nosá. Kintu sáiñsdan ókkolé supar fúdot made dase cámil goijjé. Kiyólla eén hoódde ói tákile, e goiyom ibát made medhikel sáiñs mozin boóut dhoilla biyaramottún basi fare dé héndilla sis ókkol asé. Hétolla bóliyoré 100 geram goiyom hádde óile 68 geram keléri fa, karboháidret fade 14.32 MG, protin fade 2.55 MG ni 55 MG, fet fade 0.95 MG, faibar 5.4 MG. Faibaror made solubol faibaró asé, insulin faibaró asé. Bitamin ki fa hoilé, bitamin C, bitamin A, airon, kelciyam, potasiyam, ín fa. Mein sis fade entioksiden. Entioksiden hoóde íba ki eén hoódde óile, añárár gar imiyun sistemoré mozbut rakíbolla, biyaram aitó nodibólla ham goré dé. Yárbaade esukarbik esid ó fa. Aásan zubanor made añárár zuban ki ki biyaramolla fáida de hotáginoré díyan diyoré fúniyum. Ek nomboror made dhaibidhisolla fáida. Aziya cótkara 40 zonottún dhaibidhis. Zaré dhaibidhise dóijje, ítare ekkuware háiyoré bútore kúlkuilla goríyoré dhoóñr dhoóñr biyaram ókkol aní hoboror sánot fóijjonto foóñsai diba de héndilla ekkán biyaramor cúruwát, ziyánor nam dhaibidhis. E yían biyaramolla gom, dhaibidhis biyaramolla. Kolestról louwót made barí zagói, honíkka belad thes goitté gelé mata tottú kolestról bará óiye eén hoó. E kolestról hóraf íbaré homai félaibóu. Kolestról dui dhoilla asé, uggúa gom asé, gommáre baráibou. Tin nomboror made belad pecár. Ehónor zobanar made boc 40 faráite montor belad pecár lot faa zar. Becá bicí báiyaindóttu, bóinaindóttu belad pecárolla fáida. Sair nomboror made kensar biyaram. Sobse dhoóñr biyaram kensar biyaram. Kensar biyaramolla yó bicí fáida, kensar biyaram óito node. Fañs nomboror made maiyafuain gusól óibar cót boóut bóinaindóttun, hála ókkolóttun fet koóñre, keil hoóre, dhoilla bodhoilla ocánti, nam muk hála. Maincór muúntu gelé de asé, nam muk hála ói zagói foré. Héndilla gusólor thaimot made keil hoórar, fet koóñrar, héndilla ódde óile goiyom fataré fisíyoré foudhar banai, hálka gorom fanít diyoré háli feçor made hát dói tákile hótom ói zaibói goi. Só lombor, hánare hózom goré. Boóut báiyain asé dé, hána háile fetthá bóra bóra táke, búk nolage, ítaralla fáida. Háñt nomboror made thúitta biyaram. Thúitta biyaram ó kessú báiyaindóttun de asé lot faa zar cótkara 20 zon foijjonto. Thúitta biyaram mani kuñtái kuñtái 12 zon, eddin baade eddin baade 12 zade ítaralla. Faihána dóro. Boóut báiyainde hoódde fúna zadde, faihána gorí baade hoódde fún essát fure eén hoór. Ítaralla. Añctho nomboror made uzonoré homa. Boóut báiyain mothú ói giyói, fet neeli giyói, keil neeli giyói. Háñçile de asé goçór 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 añçór made mater. Kiyólla? Ettór gaa boni giyói, gaar uzon hoçé forer, théngor añçór made forer de tolla añçó mate. Ítaralla fáida. No nomboror made gaar imiyun sistemoré mozbut goré. Tuáñr decór militari zodi ki pawarful ódde ói tákile, honó decé aiyóre hámela gorí nofaré. Héndilla fúbuhú añárar gaar made miliyon miliyon de asé sel ókkol asé, E sel íinoré mozbut goré, taáke biyaram óito nodibálla, baáror fuggólot dóile íinoré mariyóre hótom goríballa ham goré dé, héndilla immune systemoré mozbut goré. Soóne onorá iín? 10 nombóror mazé gaar samolla faida. Kiyólla vitamin C asé dé tolla, gaat mazé gaar samor uore feñsara fúçe, gurú fúra uçé, ki nam hoó, dhoilla bodhoilla, uñtani fuñtani, iínoré basaibálla ham goré. 11 nombóror mazé louwóre sáf goré. 12 nombóror mazé hañcánilla faida. Boóut báiyain hañcí hañcí táke, kullúk kullúk hañcé, thándi, héndilla de asé, galottún lettó aiyé. Ei zagat mazé zodi bati asé dé héndilla goiyomoré mazóttu haçi ekkána nun lagai di, zodi goiyomoré sulár uottú diyóre furai dódde tákile, uggúa ekkána ekkána kúcbu, uggúa cúndoijjo uggúa kúcbu aibó. Héndilla kúcbu aiyé dé thaimot mazé sulá bon gorí di, ekkána gorí thánda gorí, zodi ki hát de óile, hañcáni hótom ói zaibói. Tóile goiyomor faida añára buzí faijjí. Etodin mozalla buli óre háiyi, zetará háiyi ítara mozalla háiyi, ar hodúne moza noó buli hoiyóre ettótto dana asín hoóñtte háidde hoó nohá. Aijja lóti héndilla goiyom faidde óile kini háiyum, zodi ki biyaramottú basibálla soódde tákile. Toi alhamdulillah, zodi ki añár loi juçi tákodde óile, honó ekkán no ekkán faida hásil gorí faribá. Zetaráttu biyaram óiye, hítaraó faida faiba. Zetaráttu biyaram nóoiyó, hítara noóibolla faida faiba. Acá goijjóm de fottí uggúa báiyainde bídiyoré cíyar goríba, nófúne de báiyaindóre fúnai diba. Ar añálla ekkána dua goríba. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.